na sita kerago boli unang ngakiora tare ko kwa na ra kireta man jinsa jinyingi keraji na chuniwe biboko bike akata ya mama ndeta untiga iga osago chihabu gocha mochi bono mutiga gito so gocha mochi nga tukamubori kenengera gatebi ikende gyose nga yanchande imuganye kenengera gate mwe gocha goro mochi oyo ateba ya tantebeti babo ridi udwango moko imwense no ya moko ngina gate na sambu mwana ata sambu mwana tukabale wali tukubasamba mwana mura kwa no mwana osekura imoko mwana tuoro kinga kimogokora agachobo ine igura bagasago diratire. Na ruara tutawateba gusembara lakini ndo ko bana baba jakui tali bara ba maro ngoi baje Wakati nagatia wigitiringire gyoro jekati yagu wakati na gatiga iki rigati hari na toska Karibu sana umachumalirio Inka TV rero twatagire gucha ase constituency ya South Mugirango twacha gutarira familia nyagusira Reverend Alois Mogoi uyo wete ka gusira na inde agatinde ku ase gitukoria Juma last week Friday last week twikire gatima tinga kwa roja mangana ya buna gendrete ase mitandao au na sevite seni vito bya gusiga iga na bya outside gusi nga ekero asirete gitukoria Juma abantu babere umuswati no mwanoe wasoma class 6 ngamba togete obutukubu bagotenga igoro yo boina bwaye tomaitinga mangana ya nobo maene na kikuyagera nga twakoresa bali yetu kurasa mu chibosongo paka gaiga imya South Mugirango tuche ko manyanga nkikiaringe nene ngakibakagete barabunga abana barogi baringe obutukubu akimuswati no mwanoe wasoma ase school ya primary bagotoka gaiga botuko batari bairi bose batari abantu bekenyoreke igoro yo boina bwa Reverend Alois tino kwana mange tetoche nanche no bali gaiga familia yae tukwana mara barabu batotebinga ngaki story yaringe ngaki Alois asirete na ine ngaki abantu bababere bagotoka igoro yo boina bwaye. Karibu sana Maritani Bridget Kerubo. Machumaliyo twekire gaiga imeye kenyoro kia gekor kunga Rwora Otendo imeye ward ya Muticho imeye constituency ya South Mugirango ase county ya Kisii tenta ito kwana no mura nyagusira Alois Reverend Alois Mogoi atwere senganga ki story ya ringe ende okurwara kwa Alois gocha tomanyenga amangana yago kwanu ase mitandao sase bitaseni beto au na yama ego maene osina mangana toigure tu busaigo goseta bwati wait ende yonse. Karibu sana. Nanti asam ni tanggal ujar semakor. Terus kemoyo mana? Aina first boni ay.
ya sabona lakini amanene nasirete lakini bona ninchi na ngumubwati mbali ngamuri family twahenga bamura batatu aya mwana nasirete tukigara bamura babiri abasikimara twigura mang'ana aya nakiagera nga twikaga iyo nende tukarachigocha kintarinta tugutari na pole sana nimete ngano nyabona igano na tuchara iga tunyako batebio tunyako babulia maswali bado mubwato bururi bugosirita atomino pole sana Kenya sana ndio kubaruni tutarachiwika sa mang'ana ya beteri tukwelio si juma tugochikobokera Jumamosi nitatomino na arwarete yo ta na arwarete arwarira singa kintano kuru 2017 mpaka muna igita asira arwarira singa kintano musina bwate uroire bweskali na bwate na bwate boy bugire bwakoro ya tpane yo moyo nalibona nende twagire kwa na bupimu akanyaragaranga na bwate shida yelini okay na kiki agera bono nga uroire bukamenta agasira ndi asirete tarehe 15 mutinyo 8 mwaka ikara asirire mwaka wa mirubiri ya matanga mpaka bono litukero na kinde toto tabinga ke story ya ringi litukero to kuigwa mang'ana aya abeto sumuchio ni watu atrimboka etarikia ya moko Nairobi sauli Nairobi asirete tukacha senke tukaikaiga maraba baiga kato igete iga na igete go ba gago saberu mambia pia kairwe kanise sauli sinaraga ni yajo saberu akairu mambia sauli twanyo twakama kuiru mambia gasaberu akaira nigo moyego yo gakore kabia tukakora matanga akaeniwa era konya Nairobi amenyete gusena amenyete gusia ngusia arengera kindi na chite ngamurusia ngamwe Nairobi sauli ya matibabu bono keraeniwa ni garara nserimo ana tiu Friday Jumamosi bokaira boji gukira Jumapili nalio abageni baitu na bara Nairobi karabarenga oyo mwabonero nyareka bagakorora munyaroka orenga sebirogo ime kera muroje arengo nyagosiomeri aimuke mutigora ira ninse sebirogo nga yebirogo byari ebirogo byange geita byachanire bono biri mwakoiro moyega wa matanga tukabeke birogo amo mukabibeka amo na libe gocha kuirani go bona simu arusete okay bono kera kana taliri motarika betarika tatu isauri yango tamakurigireri ori irani mutunzi ya kumurigera ikuru asekero gasara ire kuru nyomba umurango ngwasi orenge okay bono kera yaba akarangiri umurugi ari kuru mahali rumu akamate sport ni kama kuna mtu uko nje sport ina sokana toji akanadere bakari akumulika kamanyora Chinsa ngapi chiri? Chiange chiri saa 5. Inuma butete basa abantu mbagutete ni metase history no nyeke mira kije magusi kara matanga yagira at least abantu ngonya kubuta buta bali batarachikoira na sirasya. No atu agutete getuori. No mwe karanste. Ino mwe karanste ke bande ke maina. Nere bono momoroche kuruparari. Bona kero bamunyo arende bakarangiri mama bakarangene kasi ni ane yange sari. Indu to kire to kakanyara bakari goja no munyaruka. Bamusi betanga ligoja. Bagoro bagutuereza. Kaba tuereza nanyenga bwa tisbi pas na be nanyenga ngachikubeka Djibouti ba. Kingoji kubeka Djibouti na no mundu na ngakuru biroge bime ani gagotia ngako genda. Ngoma go gukora kubeka Djibouti ngajaiga kana janga batebi ya yumna nere tugasoko kia kuna tukasoka batabanga bandu bakatika tukabeka ne bikundi batano tukasoka gusunguka tuone kundi kia ne tuajire paka asigete maata tukaonjoka iga tukaja paka para oyo gosira ni ngokuru ebirogo nere ndomo maiti ni ngorenge okay lakini mugungu orenge ono katuika para tukajara bandu baikiro tukakwana ndi tukapaka ne bikundi abandu bakano chimoino ekundi kia tukatigara para kitore para abu tukanyora tukarore twajiga kameza kulikuriro okay tukaibaga muna bajite bagaika para rende tukabasarauni tukanyora ngina omwana na isa na mumuru mwabo okay
inamba munyaroko yegera buri tigwe namba ya abaibori bae akanete ngata mai namba tenda kwira ni mai gake ekero bona batiru kurugita mwarorire muntu kwa cyumiria murugi o bachiri bakagita bamubwatire bamuretire gucha inki mwamuburite so mwana nkera ngo kwana ari nkiya kweresa aya na sitasitera go bori unang ngakiora tare go kwana ara kireta jinsa jinyingi keraji na chuniwe biboko bike akata ya mama ndeta untigaiga osago chihabu gocha mochi bono mutiga gito so gocha mochi nga tukamubori kenengera gatebi ikende gyose nga yanchande imuganye kenengera gate mwengo cha koru mochi oyo ateba ya tantebeti bono kurwa urende munaka ninga tabo tebwa namba ya simu ya isego singina bakariye simu ya sokoro yae bakamwakira era ngakianyorete sinabwate ariyo inunga kimwanyorete enamba ya sokoro abantu mbayenga babwate namba bari bamumanyete igo no muntu mamanyete bwe kinyoreke tarike nyoreke ngara kinama ngora oni ari chingoko bara ari biasara bono kero bamonyora bakamanta yayo mwana naro itogira moyo goro ino tebyanga bayibuli bae basimuchire yene nabo twabanyana parabu tugatrimbuga nchibana sanga pchiawe yana ya chire saa sita butuko kidore para undwara baboletie maswali bakatena umwana oyo konyosira matukabere mega mbanya komorora tukababoli asina andi nare mwachite mugaka ripoti ngumwana asire ngaya ngana bakora abaigo ngana indocho toka tukababoli mbona chagete kabo basura abe kera bakatena ngara chagete kabo tukabate yaya tukabate ibono nyenye mwanya komorora ande mwanya waka ripoti yandi twende bono momorore tukadiri mukarikoria kitwatiri muka naro tangaine gasi nyane ntumega tware ngata ngagende bwanka mugenda mudya utaka kumanyo maene tokugenda mwana uri abisu asata rikora nawe iburi aba niyo dina ngakiaba tebo semba iwana nawe iburi aba twara ababoliti kendwati garari oriyo chire gocha tukaboli mwana ngena mwana yaya tukaboli ingi mwali maraga mama gorara mugaka gata yaya twara ngero kumanya ngina gate twanywe cyana mandasi twara ono gabu umwana igari kando na nyina nere nari kando umugako bo mumyo naro mwabo mwana nere no ari gabu nero kweresa ngantu twarire bakumanesku na mamu mabwa tabanga ni cyana mandasi bono uri munaja akarama mi mwana uri akari gocha rugoro abantu bagakira iniga ubukonye mwabasubire bonse akanyambarasi ine kabeku bono mwana atari gochi ari kene ebiro bigachana mega bitatu bagacha bagaikaranza kero baikaranza mwana asoko boli bona maswali tukakira akarabona ababa ngakyo kunyanchama nyanchera ngakiwaja mama ndeta untigaiga ngakiago tigaiga nganyitanda batikene kera mwengene ngayana gochi aso gocha mochi noliro mwana mwengene inki mwaria ona marago bukumane suguma haya bukumane suguma noli na hakika ngano mwengene kabisa njanga kiabegete akateba abegete eswenda ya puru kidisadi kibali rangi mwamu nasanda ki mwamu amando jikoligereri tukana byabegete Dojiko nyagote na mbarara nera maduka abere gochi mega mbanya kororana bona butukana aba muntu oyo nababa isaka bamuna yakagire sauri umwana ko yandwa mubure nga maybe yacha sauri yo mumulo bagasoma nera batira gusengaki niyo no bwato mumura nari ga bagusoma nere primary nai bagusoma no tena primary nere ange nagai ono kero yaikirabu tukadabise ayoko genda na mumulo uyu mwabo tiga bono uyo atigare iga era batu abasambire no atu arwede tukabasibirani tukabate bono turaginanga kimoji mwakora bagaja bakubo ine igura bagaza bakaleta bonsi batatu gusibana bono bali bachire baliyo basaje bono ise umwana nanko yo umwana
bachire barabo Bagatiga umusubati na nyina. bagatiga umwana Umwiseke na nyina. na nyina. Bono kibara ali kwanza barenza bara mamiri. Babo ndi udwango moko imwenzi no ya moko nyina gathena sambu mwana. Ata sambu mwana tukabale wali tukubasamba mwana ni mura kwa no mwana. Usigura imoko mwana tuoro kinga kimogora. Bagajobo ine igura bagasagutira tiri. Kabati adirigora na riri bagete chibicha. Na kimo chibicha chimo basubete chingori. Retu bagotira tiri bazi tubasibire chingori na ribatata. Wanga tuwa badira tiri tukaleta maru tukabangana ngo basamba tole tawe sema kwa no mwana. Myango yana tena ya muri kubasamba batiga ino. Chiwichi kachaka abantu bagacha so bonge. Bakaga ikasi ni yana akanero babwate akabayire go kinyombari chikonere mega neno neta gatagoire. Muna abantu baye goja negirianda batende kuba ene basamba bona ndi tukakana ya bona mugusambira tigenya saga ndaji ajiko bahakana babwate zibagubwate koji bona uno babegetu abu chikoni abu nango yana kabera gisieri na kasi ni yana kabera rabu nyomba kugekera basiya abagami bajete bono wakire bono mambi mburaki saa 9 bono abantu bachire bonse bekinyoro bochaga abantu abange sana mubasiekerete chikoni basigere chikoni barendire ndembaito muna abagami baja bakasinyu basoge bayingana basikali babere oyo basaga oyo nyatarabu oyo igaje tegocha mega bono magana naru tetu amange sana abakama wage simi etago abasikali bandi bagaje no basoge ba najita sengengero bari bagasokerio abasikali nabo babasogete sana sana gazi ni yane yabateli bono digama sokeria abantabo akiri abantu iga basarone dibakomoja baikire asitayorete ekagera bakana je sengengero bari uri akabatebone muguru cyange chino mbabekere tsago jamuna bamuziyo basikali bakora bayo bakamagasoge bakabegwe gari mabakaenda bakaenda polisi noni nche story ya ngiro bwo bake yani ngakibago tokaga iga babere yara na ngina lakini ngikiagerete inu mune family mukagerete nga nabarogi baringi nambeyemo esibaruete paka ande botuko tari mugaso namba ya kabere mwese koyo atabire ngina omoreta ngina ukanire mbanya korekana amantuko mbanya korekana amantuko abere atatu ngakiara akore amanye yanga mama abegeterero ne exactly endagera bari ngina ojire na mandasi umwana na tere no bukumane suguma biri sate lakini nene nindoche after story ino yachire ose asembeo nindoche abantu umuntu naro chite baadaye acha gotabanga umwana oyo obongo bwa imbo ikiraniti mburi buyanga nabakora atara nonyo oruso bora urabora nonyo kurunka afu bado manya gutokora ni bunka inwe kero mwa monyorete mbaka gayiga mbaka mugacha kumonyora mukamoleta mukamotinga chingoli mwaro chingo mwana oyo mbuyari ndutwara jimwanda bande kasori ene yonsi ndoko manyanya gakabwate lakini ende mwana oyo na mapepo ayotubu omanyenge yanga megete njangagete na tatebe na togete tago ero manyano mwana kitoko bori ngina gatenga etagabu nga togete bungina rumo mukungu ngense masa matangari ngitoko mubuli boino mbwenga ngayayo ngakire ndatogeto mangana yaga tusinya tukara serkonyoro no togire tago tukamubuli abu tagisi gwatogeto omuyego orengo enyangi yarengo sina matanga atana matanga okay tato mino kagusira na arwarite before inu bono after mangana yachire iyo borogi abamukarete ko babarogi amangana yachire onsiga atari normal actually mwalengerete nga tato mino nasireta sinchira achiri echiyo bomaene ose amagoko amonyabantu nari involved gai kulingana nabo nyasawe manyete abutingo nyara ko bagingweresa Mancho mali nabo igwete gaiga umamura unyagusira abatweresa gaiga nga abantu abana batogete nende umuntu banyore to mutangani no mwana oyo umwese ko munyaruka uri class 6 nero togete gitangani alafu baadaye wakanya chikoleta nyina ni familia yaye
ngamba katatu mwabona igete gaiga na anko yae bakaeresa bakabori gubaerese nganga kiba gutoka gaiga chinsabunichi chi statement chiabo chikabanga chiko bachana nchi aringe chiri bwekaine na kikerete ngamba kabona iga family renga itinga abantu bari mbarinde barunge nabo bakarete nga bado nabaroyi egento buneke kyanya okorekana imino gaiga ngenya akareka mwanya gucha manyore abantu butuko gaiga nga gusea baroyi nase kinyoreke oneke nyoreke mwanya kuigwa machi story chia baroyi iyo inalire litangani ase serikali karo mwachire bairiru n'abasigari after that nkibako bateye nduranya report ende yonsi sauli nduraruga bado morachiko bwati mubuli nga ninki kya ndu na inde mba igore tubano na intu taline ngubasita kitwale gochi ya bagende banga menya saba konye batiki ibintu ibo bagokora ninde mu byo tato mino watebirine na renge reverend ngono inuna abantu bekanisa sana nono muchiyungu saba mule sana inuna abantu bekanisa ana mangana ya nonye ninche bana nyaigwete tinga understand tinga ngakibago toka gaiga ninde mara to ibingo mwana uyo ya bongo bwa imbo ikarante inu mwatebira banyane mwaligerete umwana uyo ngambu yakoeresa muro chinga nabwate tilafu inde yonse inki mo expected korwa saba sigari ose motagete justice ose kende gionse gekorekane koruga iga ose igoro yani ya abantu abatogete seino intu kulingana according to the family ndoli na shughuli ende yonse mbawara kiguma isa marare nyasa yori gotaraire gwekana arabahakane abategere nyasa ngo bagete chibicha ndoche chibicha nchire batingire chingori barega iga nko ndatore nayo ngoroki ase batenine gosasa omwana oyo atenine ngoyo ko baka chibicha wana tingo nyara bagate sauri abantu baingana abange igotari numba bagete chibicha mugashaka goshera nandu baingana abange mucho muri nabo koiguriga ngo kwana tore no mumura nene koleta no mumura ondega iga na mama mwabo oyina roro omongina unyagosera Reverend Alois era tore senga amangana ya betega iga nkasobo mbanya manyete na ine ngakia ringe mbaka akabaiga ariko nonya unaigwete story mangana ya tali normal nuni ntubuna nkati bitu ikarasega ga tukumetinga ngakia ringe na inde twist nende enyi ya chirenga mwana oyo togetega iga bongo bwa embo ikiranye nike maene usengaki kota matole toka enda toligi omwana oyo baadaye tokuruga igasenkeye gosengina na era twerese nga kibago toka gaiga botuko kegeranga twate bigo mbali bayiri bo mucho nende kenyoro kiabo ngarekere kuruga iga twali kugenda naye ongoroki baadaye ntaraleta mama mino ngaibate nini na litokoligere linga botuko gwekero mwabanya olito so mwana oyo na kibaba orogetinga kibali gokora se boina bwatatu mino Mashubali na irande gocha na omongina onyagusira Reverend Alois era tore sengana aralia bwate igoro yega kora kegia ya kolekana tegetali ya kawaida asenka ya ega karibu sana mwana Santa Marieta nkore ku Yunes Nyambeke mugoyi Yunes Nyambeke ainayo omongina nche manyanenka nayo manyanenka mangana ya twanya igure sana na kiagera ngatwa tebanga tigatuike gaiga toche tobaye pole ende tomanyenga kiarenge ono yarenge twarenge n'abangina rende baminto kekwera gokero omonto asire bangina baminto n'abakondalisi twarenge nyomba twaragire njikanya na itorire nararire abande barengo konya bararire bono nanyora omwana ogocha oyo ore mochokoro one bono mochokoro bw'omong'ina oria oyo noyo minto lakini mochokoro oyo omwana momura oyo ogontebi ng'a maokoro kwarangeria komotebi nande nararire ngi nande bakondangirire ngatirimboka ara nkaboka ngaeta akabu sawa murabange gituri ngaenda kana agenda nkanyara omwana oyo kombori mukamuranga mama no manyete oyo ndiko murigeri timo manyete abukwanye basi bono ba barasi bono bamurusiri abesa arenge se birogo byabangire byachete ebinge sana bamubekire nyumba kambori anoyo mwanje noyo osino mbuyangi korugora nyataro nga etwacha na mama mama ontebi ngagenda kuchabo ontiga igogenda nagotebi kende ngaya teba biyangu nkaronka muburi no mate no muntu nakwita muchiwe ngai nakibana gwacho matanga gwacha gose kwegune tansi njare ngagwacha gotenga ngaya ngakirendora
aita muno mwana uri ateba mwana uyu yora omomura tukariuka kera ngara barakwana nere twachikoriyo mwana uyu ntwamanyora uyu omomura akitwachikonyara ari guturiga tukaochi omwana enyomba agabu tukamochi aronka bori kera nakabona ki roria nya turi goteba ngokora ki engogwaka sinonye anya sinere nyataro ngakiya nyarekana ahanduora ngakigwa uyu muchukuru ore na tebete ngamna manyete enamo matengo sama barikamo lakini garinge guturia abana bote ngakirendo gutoka nkarora yaya tiga turangirie omugambi omwana uyu omomura omutono motureti tugacha tukamoikorwa egeturia tukaenda nere kera twenda nere agachikomochia agasinya kera asinya agateba yaya bono rimo okong'a engori omwana onde ochia tari gokwana bomaene amo okong'a engori omwana oyo omochokora agachaka koiya engori tukamobeka akamanya koria entuga egeturi akaboriwa agateba yaya inche omonto andeta mama ontiga ogotiga bono munang'aki agotiga muna ngochare gokuoyi gekora bono abang'ina bakari nyomba bang'ina mbari isiko akaba agateba yaya inche gandete ontiga abo rioka igo yaya tiga tomoire bono ase abagaka bakambe nere bakamorenta abwo bagachaka komochi bakamoboria agokana tari goitaba agakora agateba ng'aki mwacha nki mwari mwaruga mino igo mwaragera twaragera na esuguma nabo nonye kero isanya ng'ina ekero acha agateba na echae na amandazi bono tokarengereri aita abana aba gare omoroi ate koika ende gose igatang'ana akorekania aba bare ekegutu erinde banyase bakoruseria omobere nabo yarenge igo ntwe bono ekero baboria buna babaocheti igo buna baacheti buna omwana oria eresa nabo yarenge igo bono ntwe tokaondoka ng'aki omogaka oyo igo raenetiwe naende bacha koyi bono togatwara obwo ng'aki rende ekoba nabo igo yarenge poleni sana ndi noni igo ekero omwana oyo agotoka naende are class 6 emaete tari kawaida ng'ana naende na omwana omoiseke ogoeta botuko mbare mokia abwate agotoka bono naende esabu ekamoita iga nyoko noramanya chiang'a mama omino abegete njangaki erongi emwamu tisati embariri sandaki ejaketi buru omong'ina oyo otebire omwana oyo boria amatuko abere ng'aki naende mbana koumerana ng'aki rende akomanya ng'a mama nechiang'aki abegete gekogera bono iga buna oisogete iga tinkagere ting'anyore nese abare gwatiga enka mbamanye eyanga kwabegete gose seino bono boiboru naramanya ng'a nabete yanga bakomanya bono ekio gekara karora ng'a kera kiagerete ng'a mpaka mukakagera ng'a bayaya bakaba babarogi tokara ng'ande atometu nabo aratomweche ng'a ngoetisia aboria namara banye na eribu igo abarage ebinto nebinge bakora lakini rende tokarana ekero banto aro ntoigwete bono ekero ntwarenge na obororo twakwereire naye ntogante korera naende omae konyora abanto bari mwao gesona nyana nabo gotwarasira lakini togatigera nyasaye togateba ng'aki yaya gosamba amo basamba aro lakini bagosu erindo anyere obomaene bateba anyaterie obomaene nyamba agoteba baonchoke anya mbari gochia ekanisa bande ekanisa babori nyasaye bakoreki bakonye yaani kirende batore indu togakora igo naende story ene ntobwati muna bachete abagambia bakaira bakabaira nyomba bakabaseke naende nyomba eyio abamara batagore nabo bare gocha abante babwate obororo bantu babwate obororo ng'aki twatindegete igana mbare gatateba ebinto otindeka eri tobatigere nyene chibesa batogori tobatigere nyama obororo mbware ng'o abanto bachete ana abange baba abanto bakarwa chikanisa bakarwa ao obotuko obo banto bagaichora aga babete koromoni yangu sakori kunyama yanya gokonyei gabana ase obwenga abanto barenga amatanga naende ayakabere abanto bakarira bo abana ekero bono mwabanyorire bairire gochi chikoni abo mambi yaye gose buno obotuko bwa basigari ntoraretie maete ntoraretie kubeka toraiga yaya abo teisana ntibogake omonyene nino cha at least emiaka yarachire kwamenyire iga emiaka neminge kwamenyire iga kwanya kuigwa amang'ana aya ase ekenyoro eke na amang'ana ekero nanyaigwa ekenyoro gekoro kobosaga ekero narenge Nairobi ekero omogaka agochira noo narenge nachete komorora ekero onde Nairobi nkorora abwo ase esimi omong'ina onde okoibosaga bagokwana omong'ina oyo oire na oyo obosaga are na etariki irenga are 12 omong'ina ono bagakwana omong'ina oyo obosaga natinde kwere nere achete obande koroga obosaga ni ng'ang'ega ekenyoro ng'umbi eri bono igo ng'atari gento kegeni sana amang'ana aya nkoranyeigu ntwanyeigu abanto aba gokobarigeria omwana oyo na omosubati oyo nobamanyete inche timbamanyete timbamanyete nabaorire omwana mwachete amatanga mwarenga amatanga ng'aki rende gwatoka
onye mwaringe matanga ekero mwako yara kwenu nakianyari kana mwacha mugako gagusira narwarete narwarete no kurwara na moroche ngana o mai narwara kurwara kwa narwara twagoteba gusembara lakini ndi kubana aba baje kuyi tari bara bamoro nguyi baje ero monyene ngaki amenyete life history yayo rato enkeiga ngaki amenyete gaiga na bantu asekinyoro umugaka amenyete buya na ndabwate bwanyete kama muntu na ndabantu bamwanjete esa magosa ari nero likuri bantu kwa konyere nero ndabwate moyo muya muntu namura amatari komagete taringa no muntu ura gocha kumugia mana gusa gwata mangana na bantu na ria bantu barache gukora ibintu bini bya sobo ina bwa sana pole sana tango tabi pole yani ni matenga bado mole period ile bado kolera mole mora kora mangana ya matanga na ina mangana ya chakoba nanda ya chakoba kusa atamente mumuro na enda bamente mumuro na bangeresa ngainu mota getikende gionse mota etemo mabatigere nyasa nyasa twa batigere ngito kubwatira okorega kor oyo turabwatira osirire ngaito kumurusi nande tutukonya kokwana mangana tai aindu turi kubwati yani ntuntu akoranite tugateba kusamba korogo bagusamba ya mbali kusamba basambi batiga mwabatigere twabatigere nyasa kanige siomba nekiai asa birenge bya yoro chenga arono abarogi bari na bara abarogi bono bataba abarogi nkibati gukora timba manyeti sokoro yo mwana kara twabori sokoro yo mwana akirwisi umwana nara umuga ko yatebete ngeti mati usomwana inasaregete nabanyina barakore baramanya ngeti manyeti pole sana tenge sai ndeko bali munenda mangana ya bete I hope yani onye mwatigere ngasai n'abantu be kanisa ndoche no mugaka no muntu be kanisa urungi ibotera ndimye sabasina ta nagwata kanisa karengo murandi akari burandi akandi koshi yo kupasta kuna bana akuta kanisa kimo tutran naringa mpasta okay asante sana mucho muliri kwegure nga oyino era mungila usira Reverend Alois nero koeresa ngama ngana yonspe bara banyatigere nyastai lakini nenda sobo ene buaye era monyana sibirengeli bega kuligeri na maitenga abantu abambari nge burungi nga kiba gotoka gaiga nende baba maete era monyane omenyere gaiga imyaka mingi agotabanga story sinkura chigwa ari se binyoro gaiga lakini yanya gocha mwaye ngaki abantu abagotoka taba maete mbabutete matanga konya matanga erire sobo ene buaye sabirengeli bana barengete nga abantu abana barogi baringe mucho malire ntole gaiga munana koeresa tete kwa enda gari buina bwa nyagosira Alois nera twerese yani umuroye atwerese nganga kianyorete ngina no mwana iga gosenga kibatenine ritwelyo butukomekero mukonya ko batabinga toro kinga kimwa arenge gosenga kimwa gokora nga ibatenine exactly nigo baikaranze nigo twarenge nseme ya mata kadote bono toro kianga kimukora kora soboina nigo baimogete bagacha bagatina gatia bwitiringire gyoro jekatiagu bagatena gatiga ari gatiari autoska aiga hangano musaraba no basoete bagaso batengera bakarwa bakaira nago na ndigo chimega bakabwata musaraba uyu bagakira ndigo chibicha wona ngochi bicha chiri tokora no batenine gaiga babwatete mbako musaraba kimoroche kabisa mpaka bagatenga burunge lakini mwamanyerete ng'abantu abambali bakawaida nabo kwaligere omwancho muri kwarogire nga no barenge gaiga gusa abantu ababere umusubati no mwana yo class 6 oyo gosoma Otendo primary no batogete gaiga family bado nekagete nga abantu abambali nge burunge osebinte bibagokora byaringe bya kawaida na kibagoteberanga umuntu gotoka asobuina abo muntu nde batamanyete mbaka bono iga nakikogera bakagera nga abantu abalazima babenga nabarogi nga mbali nge busaigo era nga mbali bairi nende mama manyete ekenyoro bakuru na moigure bakuru kurwale iswani ngo kutigera ayo mwancho muligere togo chigokora kurugaiga ase kenyoreke kia ruora imeye ward ya Muticho ase constituency ya South Mugirango imeye county ya Kisii nekenga no manyete nga goseno igene tayo monyane nga abarogi mbaro which is one exist nero story tokonyora kurugaiga aso mochioyo onyagosira Alois kanda go subscribe ase Inka TV nende kanda go share story cheto nchiko nyara wikira abantu abange nakirenga mbia mono Brian McKnight no mwese koro nyamora asoko ba behind the cameras no konekinga kwa nyogere story asenchere ire ndonge asichinga kichiri chibwenerete malitani Bridget Karubo meet in the next story.